Halo, assalamualaikum kawan semuanya. Pada pagi hari ini di hari Jumat, ini waktunya kita santai karena di sekolah libur hari ini saya akan mulai ngasih makan dari jam awal pagi. Jadi, kalau hari Jumat saya rutinkan untuk ngasih pakan agak siangan dikit sekitar jam 8 <tuh> karena apa karena semalam sudah kita kasih makanan yang banyak Oke bagi kawan-kawan semua yang baru nonton video ini baru gabung di channel ini silakan klik tombol subscribe nya supaya tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari kami Nah ya pada hari ini Saya akan menunjukkan atau menjelaskan Dari pengalaman saya di kandang Pakan apa saja yang baik untuk pembesaran Dari situ saya bisa simpulkan Yang pertama adalah Pakan menurut menurut usia ayam itu sendiri jadi kalau kita ke pembesaran ayamnya usia antara 0 atau DOC sampai usia 1 bulan kita fokuskan untuk menggunakan pakan pabrikan yaitu pakan fur biasanya ada 511 BR11 dan lain sebagainya tapi saya lebih suka di pakan milik pokpen 511 karena lebih lebih halus yang 511 nya kemudian kita sudah mengetahui usia ayamnya usia ayam 0 sampai 1 bulan lebih kita fokuskan di pur pabrikan nah, jadi di fase yang kedua ini fase 1 bulan ke atas kita bisa otak-atik pakan itu sesuai dengan kebutuhan apa bahan yang ada di daerah kita. Nah, misalkan saya di sini di usia satu bulan ini akan saya fokuskan menggunakan pakan pur yang produksinya di gresik ini milik teman saya purnya. Jadi usia satu bulan ke atas itu saya gunakan pur ini saya campur dengan dedak. Karena apa saya campur dedak kemarin setelah saya lihat kohinya ternyata masih basah dan coklat. Nah, menandakan vita apa proteinnya masih tinggi. Jadi, saya campur 50% fur, 50% dedak. Ya, biasanya saya sajikan setiap sekali adukan itu berarti 3 kilo saya buat 3 kilo pakan berarti 1,5 kg furnya dan 1,5 kg dedaknya saya menggunakan dedak yang agak kasar dan lebih banyak menirnya karena ayam lebih suka dedak yang banyak menirnya dan lebih kasar kalau kita pakai yang dedak yang halus apa ayam kita keseleken apa tersendak nah, makanya saya kasih kering pakan dedak yang agak kasar jadi di sini saya beli dedak itu harganya 2800 dikirim ke rumah jadi nanti dedaknya itu agak kasar banyak butiran-butiran berasnya nah kemudian ini yang ketiga usia sebagai seleksi indukan nanti bisa kita campur jagung setelah ini menurut pengalaman saya ya yang kemarin jadi kalau kita mau cetak indukan di usia tiga bulan sudah bisa kita campur pakan jagung nah di situ jagung sebagai kalorinya lebih tinggi Nah, jadi usia dua bulan ke atas, berarti campurannya pakannya adalah fur, dedak, kemudian kita tambah jagung. Jagungnya kisaran 15 sampai 20 persen. Nah, kita pakai jagung giling yang bisa yang halus atau yang kecil-kecil putiran itu. Nah, kalau di sini jagungnya masih harga 5.000 per kilo yang sudah apa kecil-kecil itu bedaknya bedaknya 2800 1 kilonya kemudian furnya 6000 per kilogram jadi ini kawan saya ulangi lagi kalau kita mau membesarkan ayam kampung ini sebagai sebagai ayam pedaging kita harus tahu pakannya dulu yang pertama di usia berapa ayam itu dikasih makan apa? Kemudian usia selanjutnya makanannya kita fokuskan apa? Nah, jadi ini dari teman-teman juga. Jadi kalau usia satu, oh usia 0 sampai 30 hari atau 1 bulan. Jadi kita sarankan untuk pakai pur pabrikan. Jadi bisa 511 atau DR11. Kalau saya lebih suka yang 511-nya. Pokpen 511. Kemudian setelah menginjak usia usia 1 bulan ke atas bisa kita mix kita pakai pakan adukan sendiri terserah teman-teman nanti bisa yang 511 dicampur dengan dedak bisa 50% 50% tapi saya rasa lebih mahal nah kalau ini saya sudah cocok dengan fur ini fur produksi teman saya sendiri furnya sudah ada empon-emponnya atau sudah ada kunir jahe kemudian dan lainnya seperti itu makanya saya lebih suka fur ini karena sudah ada jamu-jamunya nah ayam lahap ya dilihat Nah, setelah itu, setelah kita bisa campur di usia pakan satu bulan ke atas, ini kita lanjut. Kalau kita lanjut ke pedagingnya atau yang yang jantannya saja kita ambil, kita bisa teruskan sampai di usia tiga bulan. Nah, kalau kita setting mau setting indukan yang betina di usia tiga bulan ke atas bisa kita campur jagung giling sebanyak 15-20% jadi untuk pemberiannya sekarang pemberian pakannya kita rutinkan misalkan tiga kali sehari dua dua kali sehari Mari kita rutinkan agar ayam bisa tumbuh dengan optimal nah di sini saya setting saya gunakan pemberian pakan di pagi hari jam 6 kemudian yang kedua adalah jam 4 sore jadi saya berikan dua kali sehari dua kali sehari tapi lebih bagusnya lagi kalau teman-teman memang waktunya longgar bisa tiga kali sehari jadi misalkan satu hari konsumsi pakan 3 kilo kita berikan satu kilo di pagi hari, satu kilo di siang hari, dan satu kilo di sore hari. Itu lebih lebih bagus. Tapi saya di sini karena waktu kesibukan saya, jadi saya saya kasih dua kali sehari. Jadi 3 kilo itu saya bagi dua langsung pagi hari dan sore hari kalau di hari Jumat memang kita berbeda karena kita longgar, makanya saya berikan bisa tiga kali sehari. Kalau teman-teman memang lebih mengejar bobotnya lebih cepat, malam silahkan dikasih lampu. Ini tips yang mungkin dari teman-teman banyak yang sukses. Makanya saya tiru juga untuk yang kemarin itu, yang di bulan Desember kemarin. Memang saya coba, saya kasih full lampu sampai usia 2 bulan Pakan tidak pernah kosong Dan alhasil tembus 1 kilo 2 on dalam waktu 2 bulan 1 minggu Tembus 1 kilo 2 on Itu dengan catatan pakannya kita kasih pakan yang bagus Jadi di fase pertama 1, 0 sampai 30 hari kita kasih pakan full pabrikan dan di hari yang ke, fase 2 1 bulan ke atas kemarin saya kasih 50% pur 5.11 dan 50% tidak dan alhasil, alhasil tidak mengecewakan hasilnya juga bagus maka dari itu teman-teman mungkin bisa meniru ini pengalaman saya dan sudah ada hasilnya Kalau memang Kita kejar bobot Bobot ayam sebagai pedaging Ya tadi Kalau malam harus kita Kasih lampu agar ayam tetap Makan nah, Mungkin ini Sebagai Bahan apa ya Pengalaman saya Saya berikan kepada teman-teman Dan ini saya coba dengan menggunakan untuk kali ini. Saya besarkan dengan pur yang buatan teman saya sendiri, pur yang disertai dengan bahan jamu seperti kunir dan lain sebagainya. Nah, ini ya, ayamnya nampak sehat-sehat. Oke, mungkin ini cukup, kawan. Dari saya tentang penggunaan pakan dan waktu yang tepat kita kasihnya kapan nanti kita sambung lagi di video-video selanjutnya tentang pembesaran ayam kampung oke terima kasih kawan terima kasih atas supportnya dan jangan lupa share kasih tahu kepada teman-teman yang lain supaya lebih cepat dalam mengembangkan ayam kampungnya Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.